Já, það er sannkallið disco stemming í menningabössinum. Hvað er hitamælinn? Hitamælinn hér. 25 gráður á Celsius. Og hann, Ingi Ber, er úti. Það mörka tanið. Sýndi leggina. Hann er með alveg rosalega vel formaða kálfa. Við erum Já, það reyndar einn. Þannig séð það því svefnastöðina í diskórúdunni. Við erum að nálgast Mývatn og Tryggvi og Óli. Þeir eru búin að fá að sofa núna í hátt í klukkutíma. Þannig þeir koma alveg endur nærðir inn. Fleira var það ekki.